Ulica Pszczyńsko w nocy. Teraz Kijecołko oświetlono. Wszędzie są bylny na tej ulicy. Ale kiedyś nie tak to było. Przed wiekami było tu blank cima. Było to jeszcze w czasach, kiedy tutaj pokazywał się legendarny rycerz Jastrząb. Tak go nazwali, Jastrząb. Ale on się na pewno inaczej zwał. Jedni gadają, że tego Jastrząba wcale nie było, że to jest taka bojka, że to są takie legendy. Ale ja wam padam, że on był. On był i tutaj, ta ulica Pszczyńsko, tędy szał legendarny bursztynowy szlak. Tędy kludzili się kupcy ze swoimi towarami i na tych kupców napadał Jastrząb. No tych Jastrząbów było wiele. Nie musiał być on jeden, bo tych rabczyków było więcej. Było to po wojnach husyckich. W czasie tych wojen te Husyty znali Jastrzębi, bo tędy jeździli razem ze swoimi jako taboryci i tutaj napadali na śląskie miasta. A po wojnach przez wiele czasu jeszcze potem się tu bandy husyckie pokazywały i sztyc napadali tutaj na kupców. Jeden musiał częściej napadać niż inni. I to był ten Jastrząb, bo tego jednego ludziska zapamiętali, a zapamiętali go z kulitego i że jego duch się tutaj pokazywał przez wiele wieków. Jedni go dali, że miał on zamek na Górnioku, ale czy ten zamek był taki stary, to nie wiedzieć. W każdym razie, jak sami wiecie, Jastrzębie to jest wiele górek, dolin, jarów i to jest dobre miejsce, co by napadać na takich kupców. Jak wylazł taki rycerz z takiego jaru ze swoją bandą, to ludziska, te kupcy sobie myśleli, że on wylazł z podziemia. One były to jakieś podziemia, a one i nie było. Bo jak wylazł z takiego jaru, to się ludziom zdało, że wylazł ze podziemia. I napadł tutaj kupców. Ludziska go dali, że widowali ducha czarnego rycerza. Ja pamiętam, że jeszcze opowiadała mi jedna neszka, która tu mieszkała blisko drogi. Tutaj miała niedaleko chałupa i rozprawiała mi takie coś. Było to jeszcze w latach 60., jak do Jastrzębia zaczęli przyjeżdżać pierwsze łapańce na gruby, co by tutaj robić. W Kąpielu były pierwsze hotele robotnicze, no i oni tam w tych hotelach mieszkali. A jak przyszła sobota, niedziela, to się im mierzło, bo to były młode synki. I też często się kludzili do Czarnuszki na Górne, tam do Lazara, na Pięterko. Tam, co by się zabawić, sobie potańcować. Zawsze szło ich wiele. W pojedynka nie chodzili, bo w pojedynka nie mogli chodzić, bo by ich zeprali tam z tych innych regionów Polski, albo tu nasze Ślązoki też ich mogli zeprać. Oni się często między sobą prali. I dysko szła taka kupa tych synków. I jednego razu szli w nocy, nad ranem to było. W mroźną, zimową noc. Szli, a mieli w ręce taki żelazny pręt. I jak byli bele tej chałupy od tej neszki, to prali tym prętem o płot. I tuż ta neszka się obudziła, a jak się obudziła, to zaglądała do okna i widziała ich jak szli i się kludzili w dolne, tam we stronę Kąpiela. No ale że ona już się znerwowała, bo ją obudzili, to jeszcze bez chwila zaglądała do tego okna. Szesyjo było pusto. Zaglądali, jak to jeszcze inni jacy nie idą, ale nie szli. I w ten czas zejrzała u niego. Stał czarny rycerz na czarnym koniu na środku szesyje. Postał na chwilę, wejrzał i za chwilę się stracił. Porajtował kaś tam na tym swoim czarnym koniu we swoja wieczność. Tam kaj pokutował za to, i że tych ludziów tutaj zbiją na tych terenach.